Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Hujjatul Islam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad bin Hamid Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi sairis sholihin fid daraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babut tasyahhudi. Babut tasyahhudi, ai hadza babut tasyahhud. Dhinèng ka'dinto panèka bab tasyahhud, tasyahhud bhâjâng. Wa tasyahhudu bân dhinèng tasyahhud, sanaun panèka pojhiyân, wa syukrun bân sokkor, lahu dâ' ka Allah. Wa ta'arrudun bân ma'-nyemma' limazidi fadlihi dâ' ka tambâna paparèngnga Allah. Wa dawami karamatihi bân langghângnga kalomanna Allah. Wa dawami fadlihi bân langghângnga kalomanna Allah. Jadi, tasyahhud nèka kan at-tahiyyatul mubarakah. At-tahiyyat nèka artèna penghormatan-penghormatan, al-mubarakat, kebagusan-kebagusan, as-sholawat, sholat-sholat, duwâ-duwâ, at-thayyibat, kasaèyan-kasaèyan, lillahi. Panèka kaagunganna Ghustè Allah. Nèka kan mojhi, mojhi, asokkor karna abâ' sè ètakdir ngalakonè kasaèyan ghânèka. Fakhruj, maka kalowar pasèra sampèyan, an da'waka, dâri pangakoanna sampèyan. Kamu mengaku, kamu ini, aku ini aku. Pekerjaan itu aku. Kalau bukan aku, tidak akan terjadi itu. Kalowar sampèyan dâri ghânèka. Wa kun bân bâdâ'â pasèra sampèyan lahu dâ' ka Allah. Abdan panèka kabulâ'ân. Bi fi'lika kalabân kalakowanna sampèyan. Perilakuna kaulâ bân sampèyan wujudkan bahwa itu adalah perilaku seorang hamba. Kama anta kadhi ollèna dhinèng sampèyan abdun panèka kabulâ'ân lahu dâ' ka Allah, biqaulika kalabân dhâbuna sampèyan. Jhâ' ghun pèra' neng è dhâlem ca'-oca'. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Inna sholati, sangghuna sholat dhân kaulâ. Wa inna sholati wa nusuki, bân ibadana dhân kaulâ. Wa mahyaya, bân odi'na dhân kaulâ. Wa mamati, bân odi'na dhân kaulâ. Lillahi rabbil alamin. Odi' matè, bhâjâng, ibadah untuk Allah. Ca'en bâkto maca. Dhâbuna Imam Ghazali, jhâ' ghun pèra' bâkto macana, sakèra perilakuna abâ' dhâddhi kabulâ'ânna Allah ongghu. Fa innahu, karna songghuna Allah, khalaqa, panèka nyipta'aghi pasèra Allah ka dâ' ka sampèyan abdan, halè dhâddhi kabulâ'ân. Dhâbuna Ghustè Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Engko' ta' nyipta'aghi jin manossa kecuali nyembhâ. Berarti kaulâ bân sampèyan ècipta'aghi untuk nyembhâ Allah. Wa amara, bân marènta pasèra Allah ka dâ' ka panjhennengngan, an takuna, dâ' kodhu bâdâ pasèra panjhennengngan lahu dâ' ka Allah abdan panèka kabulâ'ân. Salaèn kaulâ bân sampèyan ècipta'aghi untuk nyembhâ, èparènta untuk nyembhâ, kama khalaqa, kadhi ollèna nyipta'aghi pasèra Allah ka dâ' ka sampèyan. Jadi diciptakan untuk ibadah, diperintah untuk ibadah. Misalnya, "Balillaha fa'bud." Ghustè Allah adhâbu dalam Quran, "Balillaha fa'bud." Bâ'na coma nyembhâ ka Allah, jhâ' nyembhâ ka sè laèn. Terus, "Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Eh, manossa, ayo bâ'na nyembhâ ka Allah. Karna Allah sè nyipta'aghi bâ'na, bânnè pèssè sè nyipta'aghi bâ'na. Allah sè nyipta'aghi bâ'na, bânnè kemasyhuran, bânnè keterkenalan, bukan massa sè nyipta'aghi bâ'na. Bânnè pangèkot sè nyipta'aghi bâ'na. Bânnè pangkat sè nyipta'aghi bâ'na, tapè Allah sè nyipta'aghi bâ'na. Kama khalaqa, kadhi ollè nyipta'aghi pasèra Allah ka dâ' sampèyan. Kalau sudah Allah punya pilihan, Allah menciptakan kita, terus Allah punya pilihan, punya perintah, ropana èsoro taat ka Allah, nyembhâ ka Allah. Maka apa tugas kita? Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." Ngghi. "Wa ma kana," bân ta' bâdâ, "li mu'minin," maksudnya tadâ', ta' bâdâ ngghi tadâ'. "Wa ma kana," bân ta' bâdâ, "li mu'minin," panèka tettep kandi orèng mukmin lakè', "wa la mu'minatin," bân bhunten orèng mukmin binè', "idza qada," è nalèkana ampon motos pasèra Allahu Allah, "wa rasuluhu," bân utusanna Allah, "amron," motos amron dâ' ka parènta otabâ parkara. Isi makana ponapa ayyakuna, ponapa kodhu bâdâ lahum panèka kandi mukminin mukminat. Ponapa al-khiyaratu pèlèyan min amrihim dâri urusanna ka'dissa' makhluk mukminin mukminat, ngghi. Mukmin mukminah maksudnya makhluk kabbhi. Jadi ketika Allah sudah punya pilihan, Allah selaku pencipta kita dan yang memerintahkan kita melakukan kebaikan, maka kaulâ bân sampèyan ta' andi' pèlèyan, ngghi. Kaulâ bân sampèyan ta' andi' pèlèyan. Ketika Allah menyuruh kita untuk melakukan baik, kita tidak punya pilihan untuk melakukan buruk, ngghi. Jadi, ketika Allah sudah punya pilihan, Allah, Rasul punya pilihan, "Idza qadallahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." Terrosanna ayat kadhi napa pokon, terrosanna ayat ancaman niki. Ketika orang dia diciptakan Allah dan diperintah untuk menyembah Allah. Dan Allah punya pilihan dalam menciptakannya, yaitu diperintah untuk menyembahnya. Ma' andi' pèlèyan dhibi', ma' andi' tèngka dhibi', ma' andi' tojjhuwân dhibi' salaèn tojjhuwânna Allah. Maka nèka bân Allah èancam, ngghi. Napa dhâbuna Allah terrosanna? "Wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalam mubina," ngghi. Barang siapa yang punya pilihan sendiri, Allah sudah punya pilihan dalam menciptakan kita, ma' andi' pèlèyan dhibi', berarti orèng jiyâ sangat kesasar, dhâbuna Allah, "Faqad dhalla dhalalam mubina," ngghi. "Wa rabbuka," dan nèka sè maksud ta' apèsa bân Allah bân Rasulullah ngghi nganèka. Orang ndak berpisah dengan Allah dan Rasulullah itu bagaimana? Ketika Allah dan Rasulullah itu punya pilihan, maka kita berada di situ. Ngghi. Allah memilih, misalnya memerintah kita harus melakukan kebaikan, kita harus sholat, kita harus puasa, kita harus berbaik pada orang tua, kita harus bersih hati. Ngghi, kaulâ bân sampèyan kodhu bâdâ ghânèka. Lamon kaulâ bân sampèyan bâdâ ghânèka, berarti kaulâ bân ta' apèsa bân Allah. "Wa rabbuka," neng ayat laèn, "Wa rabbuka," bân dhinèng Pangèranna sampèyan, "yakhluqu," panèka nyipta'aghi pasèra rabbuka. Ma dâ' ka ponapa bisaos, "yasha'u," sè akarep pasèra rabbuka. "Wa yakhtaru," bân mèlè pasèra rabbuka. Allah bukan cuma menciptakan, tapi juga punya pilihan. "Ma kana," ta' bâdâ, "lahum," panèka tettep kandi orèng bânnya', ponapa al-khiyaratu pèlèyan, maka kita tidak punya pilihan, ngghi. Karena badan kita milik Allah, keseluruhan kita milik Allah, maka kita nggak punya pilihan ketika Allah dan Rasulnya sudah punya pilihan. "Fasta'mil," maka ngangghuyâ pasèra sampèyan al-ubudiyata dâ' ka penghambaan, fir ridho è dâlem lega, lega atè, ridho bihikmatihi kalabân hikmana Allah. Ya udah, kita gunakan hidup kita untuk penghambaan. "Wasta'mil," bân ngangghuyâ sampèyan al-ibadata dâ' ka ibadah, fin nuzuli è dâlem toron, tahta amrihi è dâlem parèntana Allah. Nah, kita gunakan hidup kita untuk menghamba kepada Allah dan melakukan ibadah karena diperintah Allah. "Wa sholli." Lamon pon urusanna ibadah, "wa sholli," bân maosa sholawat sampèyan ala habibihi atas kekasihna Allah, aqibat tsana'i, è salastarèna mojhi, alaihi atas Allah. Mangkana tahiyat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Marèna ghânèka napa? "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin," ngghi. Karena ibadah itu bisa dâpa' ka Allah ketika disertai, otabâ abâ' nèka ngampong ka Rasulullah. Mon ta' ngampong ka Rasulullah, ta' dâpa'. "Fa innahu," karena songghuna Allah, "washala," panèka nyambhung pasèra Allah, "mahabbatahu," dâ' ka cintana Rasul, cintana Allah, "bimahabbatihi," kalabân cintana Rasulullah. Kita bisa dicintai Allah kalau kita cinta Rasulullah. "Wa ta'atahu," dan bân dâ' ka ta'at Allah, "bi ta'atihi," kalabân ta'at Rasulullah. Kita èangghep ta'at ka Allah mon ta'at ka Rasulullah. "Wa mutaba'atahu," bân dâ' ka ngèrèng atorna Allah, "bi mutaba'atihi," kalabân ngèrèng atorna Rasulullah. Pokon Rasulullah èghâbây okoran. Karena makhluk intina ghi Rasulullah. Faqala, maka adhâbu pasèra Allah Ta'ala, matènggi Allah, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Qul, ngoca'a bâ'na Muhammad, "In kuntum," lamon bâdâ pasèra sampèyan kabbhi, Tuhibbuna, panèka cinta pasèra sampèyan kabbhi, Allah, dâ' ka Allah. Mon bâ'na kabbhi ngako cinta ka Allah, harus buktikan. Napa buktèna? Fattabi'u, maka noro'a pasèra sampèyan kabbhi ni dâ' ka dhân kaulâ. Yuhbib, maka bhâkal membalas cinta kum dâ' ka sampèyan pasèra Allahu Allah. Maka cinta kamu tidak bertepuk sebelah tangan, ghi. Cinta kita akan dibalas cinta oleh Allah. Kodhu abâ' noro' Rasulullah ghâllu. Wa qala, bân adhâbu pasèra Allah Ta'ala, matèngghi Allah, "May yuti'ir rasula." Man, dhinèng pasèra orèng yuti' panèka lamon to'at pasèra man ar-rasula dâ' ka Rasulullah, Nabi Muhammad, faqad ata'ah, maka ongghu èangghep to'at pasèra man Allah dâ' ka Allah. Jadi, Allah menganggap umatnya to'at, menganggap makhluknya to'at jika dia ikut kepada Rasulullah. Wa qala, dan bersabda, adhâbu pasèra Allah Ta'ala, matèngghi Allah, "Innal ladzina," songghuna rèng bânnya', "yubayi'una," sè padâ abai'at pasèra ka'dissa' alladzina ka dâ' ka sampèyan, Muhammad, kabbhi orèng sè abai'at ka bâ'na, "innama yubayi'una," angèng pamastèna abai'at pasèra ka'dissa' rèng bânnya', Allah, dâ' ka Allah. Jadi, semua sanad yang bersambung kepada Rasulullah. Bai'at-bai'at yang bersambung dari guru kita ke guru, ke guru, ke guru, sampai Rasulullah, hakikatta abâ' ngala' bai'at ka Ghustè Allah. Wa amara, bân marènta pasèra Allah rasulahu dâ' ka utusanna Allah, bil istighfari. Kalabân nyo'onnaghi sapora laka dâ' sampèyan, ghi. Bagaimana mungkin kaulâ bân sampèyan apèsa bân Rasulullah? Jhâ' rèng Allah nèka makon, "Muhammad, ommatta bâ'na istighfar, yâ." Faqala, maka adhâbu pasèra Allah Ta'ala, matèngghi Allah, "Fa'lam anna, fa'lam," maka ngonèngna pasèra sampèyan, "annahu," dâ' songghuna kalakowan, "la ilaha," panèka tadâ' pangèran sè hak panèka maujud, "illallahu," angèng Allah. Bân kodhu ngakowè, kodhu tao, kodhu yakin tadâ' pangèran salaèn Allah. Napa terrosanna ayat? "Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat." Dhâddhi, Nabi nèka èwâjibbhâghi bân Allah untuk napa? Nyo'onnaghi sapora kaulâ bân sampèyan. "Wastaghfir," bân nyo'onnaghina sapora pasèra sampèyan Muhammad, "li dzambika," untuk dhusana sampèyan Muhammad, mon bâdâ, ompama bâdâ. "Walil mu'minina," bân untuk bânnya'-bânnya' orèng mukmin, lakè', "wal mu'minati," bân bânnya'-bânnya' orèng mukmin binè'. Muhammad, bâ'na wajib nyo'onnaghi sapora untuk ommatta. Ghi. Nabi Muhammad nèka andi' kawâjibhân. Napa kawâjibhânna? Nyo'onnaghi sapora untuk sadhâjâ ommat. Sala ta' noro' sala, èsoro ngaberrâ'. Nèka Nabi Muhammad, ghi. Kalèro ta' noro' kalèro, noro' ngaberrâ'. Molar. Kadhâng sè dhusa ta' nangès, ghi. Nabi Muhammad nangès, ghi. Mangkana Kanjeng Nabi ra' para' sèdhâ adhâbu nganèka, "Hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum." Engko' odi' bhâghus ka tang ommat. "Wa mamati," engko' matè bhâghus ka tang ommat. Akhèrra sahabat marèksanè, "Apa artèna Kanjeng Nabi mon sèdhâ masa' bhâghus ka ommatta? Mon ghi' odi' jelas." Pas dhâbuna Kanjeng Nabi, "Amma hayati fa uballighukum syari'ah." Engko' mon ghi' odi' ma' ngoca' bhâghus arapa? Karna engko' salama odi' engko' ngajhârraghi syariat ka bâ'na kabbhi. Sapa sè ngamallaghi, sowarghâ. "Wa amma mamati," engko' ma' ngoca' tang matè rè bhâghus ka bâ'na. Karna mon engko' matè, "tu'radu alayya a'malukum," amalla bâ'na kabbhi rè èlaporraghi ka engko' bân Allah. Dhâddhi amalla kaulâ bân sampèyan èlaporraghi ka Rasulullah kalabân èdina Allah. Pas dhâbuna Kanjeng Nabi, "In wajadtuha khairan hamidtullah, wa in wajadtu ghaira dzalik istaghfartullaha lakum." Mon ko' èlaporè amalla bhâghus, yâ, iyâ, bhunten ngajhi. Oh, Kanjeng Nabi bhunga. Dhâddhi, mon terro onènga mangkèn Kanjeng Nabi bâji' napa senneng ka kaulâ bân sampèyan ghânèka, mon ngajhi ghi senneng. Dhâddhi, Kanjeng Nabi mangkèn ka kaulâ, anapa? Yâ senyum. Karna teppa' molang èlmona Rasulullah, bânnè èlmona dhibi'. Ghi mon terro onènga Kanjeng Nabi molar bilâ, èngghi sa'at kaulâ bân sampèyan ma'siyat. Dhâddhi, è sa'at kaulâ bân sampèyan ma'siyat, berarti Rasulullah molar, nangès gara-gara kaulâ bân sampèyan. Oke. Nèka neng ayat napa? "Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat." Dhâddhi, rajâ perhatianna Nabi Muhammad ka kaulâ bân sampèyan, rajâ, ghi. Nyo'onnaghi saporana, mon luar biasa. Rèng kafir èdu'aaghi mandhâr Islam. Napa polè ommat, rèng kafir bânnè kalako èdu'aaghi mandhâr napa? Islam. Akhirnya orang-orang yang sudah mati sebelum kaulâ bân sampèyan, kabbhi emba, juju', kabbhi nèka. Nèka mon Jum'at bân Ghustè Allah errohna èpabâli. Bâdâ riwayat hadis, mon Jum'at errohna èpabâli. Lah nèka è sa'at na' potona entar, na' potona marè ngalakonè dhusa, misal aziarah. Nèka adu'a ka Allah. "Ya Allah, jhâ' pamatèyaghi na' poto dân ghulâ, kecuali bân panjhennengngan lastarè èberri' hidayah." Karena mon ziarah kan Jum'at, ya. Mon è Madhurâ, Kemis. Kemis sore, ya. Kemis sore. Kemis sore maso' Jum'at apa enten? Wallahu a'lam. Tapè bâdâ penangghâlân, ghi. Mon ta' kalèro penangghâlân Sidogiri. Penangghâlân Sidogiri nèka marè dhuhur nèka èangghep hari berikutnya, pon. Dhâddhi, misalnya, ghellâ' ghi, marè dhuhur, nèka pon maso' arè lagghu'. Lagghu' arè napa lagghu'? Rebbhu, Kemis. Kemis. Dhâddhi, ghellâ' marè dhuhur maso' Kemis. Berarti mon Kemis sore maso' Jum'at. Berarti dikembalikan bân Allah errohna. Makanya orèng nèka aziarah paling utama arè napa? Arè Jum'at. Arè Jum'at. Nyo'onnaghi sapora, ghi nèro Rasulullah. Kan orèng-orèng sè sèdhâ nèka onèng, pon. Alam-alam barzah pon onèng. Ketika Nabi serrèng molar adu'aaghi ommaddhâ, serrèng kasokan karena bhunga ommaddhâ teppa'. Orèng-orèng sè sèdhâ noro', ketika èberri' èdhi, abâli ka jasad, maka adu'a. Bâdâ sè aziarah, "Ya Allah, jhâ' pasèdhâ'aghi, ya Allah, kecuali nèka ollè hidayah." Wa amaraka, wa amara bân marènta. Wa amara rasulahu. Jadi Nabi disuruh istighfar untuk kita. Wa amara bân marènta pasèra Allah ka dâ' ka sampèyan, ka kaulâ kabbhi nèka, bis sholati kalabân maos sholawat alaihi dâ' ka Kanjeng Nabi. Nabi diberi kewajiban minta istighfar untuk kita, tapi kita juga diberi kewajiban untuk bersolawat kepada Nabi. Faqala, maka adhâbu pasèra Allah Ta'ala, matèngghi Allah, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi." Innallaha, songghuna Allah, wa malaikatahu, bân para malaèkat Allah, yusholluna, panèka padâ maos sholawat pasèra Allah bân malaèkat, 'alan nabi, attas Kanjeng Nabi. Ya ayyuhalladzina, he rèng-orèng bânnya', amanu, sè ngako iman pasèra ka'dissa' alladzina, shollu, maca'a sholawat pasèra sampèyan kabbhi, alaihi, attas Nabi, wa sallimu, bân maca'a salam pasèra sampèyan kabbhi, tasliman, kalabân salam sè serius. Dhâddhi, mon Allah dan malaikat itu cuma Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya sholawat Jibril napa? Sallallahu ala Muhammad. Tadâ' wa sallama, tadâ' wa sallim. Karena Allah dan malaikat memang yusholluna, hanya sholawat, tadâ' salama. Tapè mon orèng iman, "Ya ayyuhalladzina amanu, shollu alaihi wa sallimu." Ghi, kodhu bâdâ sholat, kodhu bâdâ salam. Napa hokomma sholat tanpa salam bagi manusia? Makruh. Napa? Makruh. Tapè bârâmma bâdâ ijazah sholawat Jibril? Ya ta' apa-apa, angghep la bân teppa' dhâddhi ana' buwân malaikat Jibril. Malaikat Jibril kan ta' usah salam. Memang tugasnya para malaikat yusholluna 'alan nabi. Cokop sallallahu ala Muhammad. Ketika orang iman sebenarnya ghi tugasnya dari Allah, "Shollu alaihi wa sallimu." Itu pun ghi tasliman, kodhu serius bân maca salamma. Salam sè serius. Karena Nabi bân ko' la èwâjibhaghi untuk nyapora'aghi dhusana bâ'na. Maka bân kodhu serius kèya è sa'at bân maca sholawat bân salam. Anapa neng è shollu ma' sobung sholatan, shollu alaihi sholatan wa sallimu, mon è sallimu bâdâ tasliman. Karena sholat nèka pon bâdâ sholawatta Allah bân sholawatta malaèkat. Tapè neng bab taslim, tadâ'. Bab taslim cuma neng è manossa, jin, manossa bân jin, wa sallimu tasliman. Karena salam nèka napa artèna? Duwâ'ân artèna salam. Bâdâ sè ama'na kasalameddhân, bâdâ sè ama'na penghormatan. Dhâddhi, Allahumma sholli, ya Allah, semoga panjhennengngan aparènga rahmat bân kaagungan. Ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Napa artèna sallim? Moghâ panjhennengngan aparènga kasalameddhân. Moghâ panjhennengngan aparènga penghormatan. Apa Nabi butuh disolawati kita? Ndak butuh. Ndak butuh. Tapè kaulâ bân sampèyan bhuto ka Rasulullah. Ta' bhuto maksudnya bânnè dalam artian tidak menambah derajat Nabi, enten. Ta' bhuto artèna jhâ' saènga ommaddhâ sadhunnya tadâ' sè asholawata, Nabi tetap makhluk istimewa, tetap sorghâ, tetap orèng sè makhluk palèng istimewa. Tapi dengan adanya umatnya yang bersolawat, nèka Kanjeng Nabi jân tèngghi dârâjhâddhâ, jân tèngghi, jân tèngghi, jân tèngghi, jân tèngghi. Mangkana dhâbuna ulama, "Wa sahhahu annahu yantafi'u," ghi, "bidzis sholati sya'nuhu murtafi'u." Ulama sama-sama sepakat bahwa Nabi dengan barokah atau dengan bacaan sholawat umatnya, sya'nuhu murtafi'u, sajân ongghâ, sajân ongghâ, sajân ongghâ. Lakinnaha la yanbaghi tasrihu bidzis sholati, apa? Lakinnaha la yanbaghi tasrihu. Tapè ta' ollè orèng salaèn bâktona ngajhi, ta' ollè ngoca' Nabi Muhammad mon èsholawat engko' jân ongghâ dârâjhâddhâ. Neng bab salaèn bab ngajhi ta' ollè, ghi. Tapè mon neng bab ngajhi, ta' arapa terrangaghi. Ya, Nabi Muhammad dengan sholawat kita, beliau sudah mulia. Tapi dengan sholawat kita, umatnya, beliau tambah mulia. Nèka mon bab ngajhi ta' napa terrangaghi. Salaèn bab ngajhi ta' ollè, ghi. Karena tako' èsangghu Nabi Muhammad ta' molja, dhâggi' bilâ èsholawatin pas dhâddhi molja. "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi." Bârâmma jhâ' rèng Allah sè nyipta'aghi ma' bisa maca sholawat? Bârâmma ghânèka, ghi? Allah nyipta'aghi Nabi Muhammad, tapè Allah adu'aaghi Nabi Muhammad. Padahal sè nyipta'aghi kan ta' bhuto. Artèna napa? Ma' Allah nèka maos sholawat. Yusholluna nèka fi'il mudhari', ghi. Jumlah fi'liyah. Jumlah fi'liyah, ca'èpon ilmu gramatika Arab, itu berarti tajaddud, terros. Dhâddhi Allah maos sholawat dâri lambâ' sampè' bilâ, sampè' tadâ' bilâna, terros. Allah nèka maos sholawat ka Rasulullah. Tiap detik maos sholawat. Karena ngangghuy fi'il mudhari', ngangghuy fi'il. Ma' bisa Allah sampè' asholawat tiap detik ka Rasulullah. Jhâ' rèng Allah nèka ta' bhuto. Maksudnya, Muhammad rè cè' pentingnga. Muhammad rèya cè' pentingnga. Bukti penting apa? Ya, engko' ya. Engko' rè adu'aaghi Muhammad tiap detik. Berarti penting. Berarti engko' cinta ka Muhammad. Mangkana dhâbuna Ghustè Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu." Hè rèng-orèng sè ngako andi' iman. "Shallu alaihi wa sallimu taslima." Ya, mon bân ta' ngako andi' iman, ya ta' apa-apa, ta' sholawat lah. Tapè mon bân ngako andi' iman, ya wa sallimu taslima, kodhu sholawat. Dhâddhi Allah nèka dalam Al-Quran tidak pernah menyatakan cintanya kepada Nabi dalam bentuk kata-kata sobung. Sarè sampèyan dâri Fatihah sampè' An-Nas, Allah menyatakan cinta kepada Nabi dalam bentuk kata-kata sobung. "Ya Muhammad, inni uhibbuka." Muhammad, engko' cinta bân, sobung è Al-Quran, sobung. Tapè Allah selalu menunjukkan cintanya kepada Nabi dengan bukti, dengan bukti. Salah satu bukti terbesar ghânèka. Salah satu bukti terbesar, Allah mewajibkan zat-Nya yang mulia, padahal ta' bhuto ka Nabi, tapi Allah wajibkan sendiri untuk bersolawat kepada Muhammad, bersolawat kepada Nabi Muhammad. Polè napa? Mon bâdâ orèng lebur ngalakonè dhusa, pas è nga'-tengnga'anna bâdâ Nabi Muhammad, bân Allah ta' dibinasakan. "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Dhâddhi, orèng kafir nèka, kenapa dulu tidak dibinasakan seperti umat-umat sebelumnya? Karena Allah ngoladhi Nabi Muhammad. Allah ngoladhi kèya ka nabi-nabi sebelumnya, tapi tidak sekhusus Nabi Muhammad. Neng nabi-nabi sebelumnya ketika umat ta' ghenna, èpatompes. Nabina èpasalamet. Tapè mon neng Nabi Muhammad, enjâ', laèn, laèn. Mon bâdâ Muhammad, meskipun orèngnga salbut, bân ko' ta' èsèksa. Artèna tidak dibinasakan. Lah, mangkana orèng mon è atèna bâdâ Nabi Muhammad, èngghi insyaallah dhusa-dhusana sobung. Artèna sobung nèka bânnè berarti dihapus, enten. Bukan berarti dihapus. Tertulis. Pagghun tertulis mon ta' èsapora bân Allah. Kèng apoy tako' sè nyeddhingngaghi. Mojhâ rèng Allah bhâi ta' nyèksa. Ketika ada Nabi Muhammad, komunitas kok ada Nabi Muhammad di situ, padâ bân kafir Quraisy lambâ', Allah tidak, ta' matompes ka umat ghânèka, ka komunitas itu, tidak dibinasakan seperti umat-umat sebelumnya, enten, karena bâdâ Nabi Muhammad. Engko' ta' kèra Muhammad nyèksa orèng, nyèksa kelompok, mon ghi' bâdâ bâ'na è nga'-tengnga'an. Jhâ' ta' kèra. Lah, mungkin secara jasad Nabi Muhammad tidak ada. Tapi kita bisa menghadirkan Nabi Muhammad dalam perilaku kita, noro' Nabi Muhammad. Maca sholawat, lisan kita abhâreng bân Nabi Muhammad. Atè enga' ka Nabi Muhammad, atè kita abhâreng bân Nabi Muhammad. Mon la atèna abhâreng Nabi Muhammad, berarti bân Allah atèna ta' kèra èsèksa. Mon bhâdhânna abhâreng Nabi Muhammad, berarti bhâdhânna ta' kèra èsèksa. Ta' kèra èsèksa berarti ta' andi' dhusa? Belum tentu. Bâdâ dhusana. Bâdâ. Kèng karna bâdâ Nabi Muhammad, nah, adâ' bân Ghustè Allah nèka ta' patè èabâs Muhammad rowa. Arowa bâdâ Muhammad lagi. Nèka, "وما كان الله ليعذبهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون." Jadi, orèng nèka bisa ta' èsèksa ketika tong abhâreng bân Nabi Muhammad. Nomor dua, ketika lebur maca istighfar. Makana ulama nèka sering mabâdâ istighosah, istighosah. Bâdâ napa-napa bâdâ istighosah. Karena ketika ada orang banyak beristighfar, nèka Allah umpama matorona adab, nèka burung. Matorona adab dhâddhi burung. Itu di nas, Ghustè Allah dhâbu dhibi' Al-Qur'an, "وما كان الله ليعذبهم وهم يستغفرون. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون." Allah ta' kèra nyèksa sekelompok orang selama kelompok itu maca istighfar. Tapè dhâbuna Kè Maimun, "Tapè engko' ta' cocok ka istighosah." Asapora ka Allah, ya asapora ongghu. Nangès è attas sajjhâdâ. Bânnè mabâdâ istighosah. Unjuk rasa Pangèran. Dhâbuna Kè Maimun apa? Unjuk rasa. Otabâna neng è istighosah ta' nangès, ghun mèkkèrè roti, mèkkèrè berkat. Arè ghun ca-maca dâri ghellâ', apa sè, apa rè adâ' nès-manès kana. Dhâddhi istighosah kèng entara nyarè kaangka' otabâ entara dâ'-kandâ'ânna bân kanca akrab. Buktèna mon kancana sè akrab ta' hadir, ta' hadir kèya, ta' hadir kèya istighosah. Tapè Kè Maimun nyoncong istighosah hadir terros sih. Cuma secara pendapat ta' kasokan. Ya mon istighfar ka Allah, ya istighfar pateppa', è attas sajjhâdâ nangès bi'-dhibi'ân tadâ' rèng nangalè, nangès ka Allah. Jadi sè teppa' jâ. Allah, Allah unjuk rasa, astagfirullah, astagfirullah, unjuk rasa. Sè èpèkkèr dâpa' dissa' berkat. Dâpa' dissa' dâ'-kandâ'ân. Mon tadâ' kanca akrab, ta' endâ' hadir. Nèka cobaan Kè Maimun. Bâdâ neng kètab nyamana Tsunami. Kè Maimun nèka ngarang kètab asmana Tsunami. Jadi, è saat tsunami Aceh, orèng-orèng nèka kan, bârâmma Aceh rowa kan Serambi Mekkah, hukum Islam di situ diterapkan. Ma' malaè dissa' bâdâ tsunami, ma' ta' èbâli bhâi can orèng. Iyâ, jhâ' bân-bânnè Pangèran, apa can Pangèran, ghi. Akhirnya Mbah Mun ajelassaghi, apa rowa? Arè aropa bâlâ apa azab? Bâlâ apa azab? Mon azab nèka untuk rèng kafir. Mon bâlâ nèka kadhâng meskipun sè ècintai bân Allah èberri' bâlâ. Bahkan أشد الناس بلاء الأنبياء, palèng rajâna makhluk nèka ujianna ya para nabi. Nah, ketika dikategorikan bâlâ, mungkin sè è Aceh bâlâ, mon jhâ' rèng ka'issa Serambi Mekkah. Artinya Allah tidak mau ada kerusakan-kerusakan, kemaksiatan-kemaksiatan. Mangkana kadhâng bân Allah langsung èberri' ujian sè nga' tsunami. Kita kan ndak tahu, ghi, hakikatta ujian nèka bhâghus napa enten. Kadhâng abâ' ta' onèng, bârâmma ya, bisa saja Allah mau menghentikan penjual narkoba, napa? Ganja. Ganja besar kan Aceh. Bisa apa ya Allah terro mamatèya kabhungka'an narkoba sè bâdâ è Aceh, terro matèya. Arè ta' bisa mon ta' bâdâ teng tsunami, bung tsunami. Nèser, ghi. Nèser. Dhâddhi jhâ' ngantos nèser Allah lèbât anu nèka, angin, tasè', empon, ghi. Pabânnya' istighfar, bânnya' sholawat, papolong bân Rasulullah, insyaallah aman, ghi. Orèng nèka selama ghi' bânnya' sholawat, neng dâlem daerana bânnya' sè maca sholawat, bânnya' sè maca istighfar, insyaallah daerahnya aman. Makanya ghi' istighosah ghi' penting. Cuma mon hadir istighosah, niat ongghuwân, wis engko' abhâreng sapa'a bhâi rè istighosah. Wis dhâggi' bâdâ kaangkan, tadâ' kaangkan, ya istighosah. Istighosah nèka artèna apa? Nyo'on pertolongan, ghi. Bânnè nyo'on berkat. Istighosah nèka nyo'on pertolongan. Ti bâdâ berkat tadâ' berkat, ya mangkat. Bâdâ kancana tadâ' kancana, mangkat. وقال bân adhâbu pasèra Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "من صلى علي واحدة." Man dhinèng pasèra orèng صلى panèka lamon maca sholawat pasèra man علي attas dân kaulâ واحدة kalabân sakalèyan, otabâ واحدة dâ' ka sholawat sakalèyan, صلى, maka bhâkal Aparèng rahmat pasèra Allah, Allah. Shalla, maka bhâkal aparèng rahmat pasèra Allah, Allah, biha, sebab wahidatan, asyron, dâ' ka 10 rahmat. Itu perlakuan Allah, bukti cintanya Allah pada Nabi Muhammad. Umat yang tidak menjadi tujuan untuk diciptakan. Kita semua ini kan diciptakan tujuannya Nabi Muhammad, bânnè ghulâ bân sampèyan. Sè laèn nèka ta' dituju, yang dituju Nabi Muhammad. Tapè ghulâ bân sampèyan sè ta' penting di hadapan Allah, yang bukan siapa-siapa di hadapan Allah, ma' adu'aaghi sè dhâddhi tojjhuwân, ma' adu'aaghi Nabi Muhammad, maka bân Allah makè ghulâ bân sampèyan bânnè ra-sèra è ajunanna Allah, èbâles 10 rahmat. Dhâddhi, orèng sè maca sholawat ka Nabi Muhammad sakalèyan, nèka bân Ghustè Allah èbâles 10 rahmat. Mon 10 rahmat dâri Allah, saparapat rahmat bhâi, 0,001 persen rahmat dâri Allah nèka pon bisa masalamet. Napa polè 10 rahmat. Mangkana ulama adhâbu, apa'a bhâi ajâriyâ jhâlânna sholawat. Apa'a bhâi, masalana apa'a bhâi. Ko masalah keilmuan, ko masalah karejekkèyan, ko masalah dâpa' ka Allah, masalah napa'a bhâi. Nèka kuncina sholawat. Anapa? Karena di dalam sholawat ada 10 rahmat Allah. Setiap satu sholawat ada 10 rahmat Allah. Pon 10 rahmat Allah, ghi salamet. Wa amala. Wa amala bân memperlakukan pasèra Allahu dâ' ka Nabi Muhammad bil fadli kalabân kautamaan, kalabân kautamaan. Faqala, maka pas adhâbu pasèra Allah, Allah Ta'ala, matèngghi Allah, "Wa rafa'na laka dzikrak." Wa rafa'na, bân ngangka' dân kaulâ, laka dâ' ka sampèyan Muhammad, dzikraka dâ' ka èsebbhudhâ sampèyan Muhammad. Jadi, tadâ' lafat Allah èsebbhut kecuali lafat Muhammad èsebbhut kèya. Aturan mainnya kan nga' ghânèka dalam semua bacaan, dalam doa. Doa kodhu bâdâ alhamdulillah, tapè kodhu bâdâ sholawat. Napa'a bhâi? Mestè bâdâ sholawat, sabhâjâng ngadhep ka Allah, tapè bâdâ sholawat, pagghun kabbhi bâdâ sholawat. Ini karena Allah mau memperlakukan Nabi, memperlakukan Nabi dengan perlakuan yang istimewa, ghi. Di Nabi Adam nèka taonan bân Allah ta' dhuli sapora. Marè ngakan wa'-buwa'an sè èlarang, èpatoron dâri sorghâ, ataonan nangès, molar. Sampè' bâdâ sè adhâbu kanto nèka aghâris, Nabi Adam. Riwayat bâdâ sè adhâbu kanto sampè' aghâris. Bâdâ sè adhâbu sampè' nangès nèka dhâddhi aèng. Dhâddhi napa? Èngghi padâ mungkin sok-sok kènè', padâ bân sok-sok kènè'. Aliran air yang kecil. Kan Nabi Adam rajâ. Nabi Adam nèka sekitar 30 diro'. 30 diro' nèka sekitar 14,5 meter. Ngghi. Dhâddhi mon nangès, orèng mon 14,5 meter kan mungkin mon nangès sakalè cucuran bisa saparo nèka, ghi. Dhâddhi nangès ngghi bhender, Nabi Adam dhâddhi sellokan, ghi. Dhâddhi aliran kecil, aliran air yang kecil, molar, abit. Nèka ta' lem èsapora bân Allah. Sampè' Nabi Adam ènga'è, ma' bâdâ nyama sè anè. Engko' ta' pernah ngèdhing nyama jârèya. Ma' èpapolong bân nyamana Allah. Berarti rèya nyamana makhluk sè palèng istimewa. Nangalè neng è tiang-tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Tadâ' pangèran salaèn Allah, Muhammad utusan Allah. Berarti Muhammad rè inti rè. Akhèrra, hadis èriwayataghi sareng Imam Baihaqi, napa? Nabi Adam nèka nyo'on sapora ka Allah kalabân nyambi asmana Nabi Muhammad. Terros bân Allah èjâwâb, "Ya Adam, sa'altani an aghfira laka bi Muhammad, wa qad ghafartuka, wa laulahu ma khalaqtuka." Adam, bân ma' pènter bân asapora ka engko' nyambi nyamana Muhammad. Iyâ, èsapora bân ko' Dam, jhâ' bân nyambi nyamana Muhammad. Èsapora. Bân kodhu tao, Dam. Jhâ' sakènga bânnè karna Muhammad, engko' ta' kèra nyèpta'aghi bâ'na. Jhâ' sakènga bânnè karna Muhammad, engko' ta' kèra nyèpta'aghi bâ'na. Jadi Nabi Adam saja diciptakan untuk Nabi Muhammad. Mon hadis napa? "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul aflak." Kalau bukan karena Muhammad, aku tidak akan menciptakan semua cakrawala ini. Nèka bâdâ sè adhâbu bânnè hadis. Èngghi masalah debat lanjhâng. Tapè mon ghun hadis sè ghi' bhuru, "Laulahu ma khalaqtuka." Itu hadis ada di apa? Musnad Imam Baihaqi, ghi. Artinya bukan hadis masalah. Mon bânnè karna Muhammad, Engko' ta' kèra nyipta'aghi bâ'na, Adam. Terros ana' Adam ècipta'aghi dâri Nabbhi Adam. Ghustè Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Khalaqa lakum ma fil ardi jami'a." Engko' nyipta'aghi kabbhi sè è bhumè onto' bâ'na, ana' Adam. Padahal ana' Adam ècipta'aghi dâri Nabbhi Muhammad. Nabbhi Adam, napa? Ana' Adam ècipta'aghi dâri Nabbhi Adam. Nabbhi Adam ècipta'aghi onto' Nabbhi Muhammad. Berarti kabbhi nèka onto' Nabbhi Muhammad. "Wa amalahu bil wa rafa'na laka dzikrak." Tsumma amara. Tsumma amara, karè-karè marènta pasèra Allah bi mu'amalatihi, kalabân interaksina Nabbhi Muhammad bil adli, kalabân adil. Faqala, maka adhâbu pasèra Allah li ghairihi, dâ' salaènna Nabbhi Muhammad, "Fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ard." Otabâ noghi bi mu'amalatihi, kalabân interaksi dâ' ka Allah, bânnè ka Nabbhi Muhammad, ghi. Ketika selain Nabbhi Muhammad nèka parèntana Allah, "Fa idza qudiyatis sholatu," fa idza qudiyat, maka nalèkana èrampongaghi ponapa as-sholatu, sholat, "fantashiru," maka nyebbhârâ sampèyan kabbhi fil ard, è dâlem bhumè. Mon bânnè Nabbhi Muhammad, marè bhâjâng, jhâlân la, jhâlân nyarè pèssè, nyarè pèssè, nyarè pèssè. Jhâlân manyebbhâr è bhumè, nyarè pèssè, nyarè pèssè, nyarè pèssè. Untuk selain Nabbhi Muhammad. Untuk Nabbhi Muhammad kadhi napa? Wa qala lahu, wa qala, bân adhâbu pasèra Allah lahu, dâ' ka Nabbhi Muhammad, "Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab." Fa idza faraghta, maka nalèkana lastarè pasèra sampèyan Muhammad, maksudnya marè abhâjâng, fansab, maka jhekjhegghâ pasèra sampèyan Muhammad, wa ila rabbika, bân dâ' ka Pangèranna sampèyan Muhammad, farghab, maka ngarebbhâ sampèyan. Ta' èdhâbuwi dhunnya. Mon selain Nabbhi Muhammad, "Fantashiru fil ard," jhâlân la nyebbhâr è bhumè, nyarè pèssè, nyarè manfaat, nyarè apa. Tapè ketika untuk Nabbhi Muhammad, "Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab." Ghi. Ghi, karna kaulâ bân sampèyan bânnè Nabbhi Muhammad, mangkana bilâ marè Jum'adhân sè la dâteng dhi-budhi. Ghi, kaulâ biyasa ghânèka dâteng dhi-budhi molaè kadâ'. "Wa idza qudiyatis sholatu, fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ard." Ya wes lah, marè salam, dzikir sakonè' nyèngghâ lah. Ghi, karna napa? "Wasjud waqtarib." Engko' la marè asojud. Sojud rèya sama dengan taqarrub ilallah. Dhâddhi orèng marè asojud nèka semma' bân Allah. Ya wes, dhâbuna Allah, "Fantashiru fil ardi," jhâ' rèng engko' terro oca'. Ya wes, marè abhâjâng. Nyèngghâ ghâllu main-main. Bânnè Nabbhi Muhammad, tapè harus apolong bân Nabbhi Muhammad. Kodhu serrèng kèya napa? "Fa idza faraghta fansab." Marè abhâjâng dzikir. Kodhu serrèng kèya, karna nèka tugas sè khusus Nabbhi Muhammad. Abâ' kodhu ro-nèro. Dalam pandanganna Imam Ghazali, ghi, meskipun tidak khusus, ndak khusus. Lebih baik juga umatnya meniru seperti itu. Tapi nèka Imam Ghazali membayangkan. Jadi ayat sè pertama ro untuk selain Nabi Muhammad, tapi sè idza faraghta fansab untuk Nabi Muhammad. Wa ila rabbika farghab. Jadi marè abhâjâng ghi' neng-neng jhekjhek ghâllu, istighfar, napa, rit-wiritan, ghi. Buru wa ila rabbika farghab, wa ila rabbika farghab. Ngarep ka Allah terros nè. Ta' èdhâbuwin, "Muhammad, bân mon arè abhâjâng nyarè pèssè," enten. Mon selain Nabi Muhammad, marè abhâjâng, pokok la ngalakonè kewajiban, silahkan, fantashiru fil ard, wabtaghu min fadlillah, sarè pèssè, sarè pèssè, jhâlân, nyarè sè halal, nyarè sè halal. Babus salami. Babus salami ai hadza, dhinèng ka'dinto, babus salami ka'dinto bab salam. Assalamualaikum, bhâjâng, kan? Assalamu dhinèng lafat salam ismun panèka asma min asma'ihi sè tettep dhâri bânnya'-bânnya' asmana Allah. Salah satu nama Allah nèka Assalam. Mangkana kaulâ alhamdulillah, ghi bâkto mondhuk bâdâ neng è komplek Assalam. Dhâddhi bâgiyân sè mat-salamet bân Kè Said. Auda'a, auda'ahu haq khalqo. Bânnya' kana èsingkat AS. Assalam nèka èsingkat AS. Oh, bâ'na jiyâ nèka palèng ta' senneng ka Amerika Serikat. Di AS Amerika Serikat. Bânnya' kana acabis molèya. Bân komplek hos, hos bahasana kassa, komplek nèka hos bahasana neng kassa. Hos apa, bân? AS, bukan, bân, bân. AS, AS, AS di Amerika Serikat. AS, assalam, assalam, bah, assalam, assalam. Ta' èparèngaghi ngoca' AS. La ilaha illallah. Auda'ahu. Karena memang kata-kata ini kebahaya, ki. Kata-kata yang mungkin diartikan tidak baik, ini kebahaya. Meskipun orang yang mengucapkan bermaksud baik. Sekali lagi, kata-kata yang bisa berarti tidak baik, Nèka ta' bhâghus èangghuy. Meskipun orang yang mengatakan itu bermaksud arti yang baik. Bahkan ancamannya Al-Qur'an, orèng sala ngoca' nèka bisa su'ul khotimah. Ngghi. Orèng sala ngoca' bisa su'ul khotimah. Jadi Kanjeng Nabi nèka mon molang santa'. Mungkin ta' patè terrangaghi nga' nèka, ngghi. Rèng sahabat cerdas kabbhi. Sahabat cerdas, Kanjeng Nabi cerdas. Wis santa'. Santa' bilâ molang. Lah, sahabat-sahabat sè ta' cerdas, sè ta' patè cerdas, kan sahabat manossa, manossa, ghi bâdâ sè cerdas, bâdâ sè alim, bâdâ sè enten, bâdâ sè dheng-seddheng, bâdâ sè rèng dhisa. Nèka mator Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ra'ina." Kanjeng Nabi on-laon, Kanjeng Nabi ta' nogghâ Kanjeng Nabi. Ta' dâpa' panjhennengngan ajhellasaghi, santa' ghâllu, panjhennengngan cerdas. Nèka kabbhi ta' padâ bân panjhennengngan, on-laon Kanjeng Nabi. Ra'ina. Ra'i nèka dalam bahasa Arab bisa berarti unzur. Unzur nèka antos artèna, mangkana tunggu sebentar bahasa Arab napa? Intadzir lahdzah. Tunggu sebentar. Bisa ra'i dalam bahasa Yahudi nèka mèsoèn. Jadi, la kata ra'i dalam bahasa Yahudi nèka mèsoèn. Lah, sahabat menggunakan kata ra'ina ya Rasulullah, maksudnya on-laon Kanjeng Nabi nerrangaghi jhâ' ta' santa', kita ta' dâpa'. Ètegghur langsung bân Allah. "La taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u." Sènga', yâ. Meskipun unzur bân ra'i jhâ' artèna padâ, sènga'. Santrèna Muhammad ta' ollè ngangghuy lafat ra'i. Pakailah lafat unzur. Padahal ra'i bân unzur artèna padâ. Jadi urusan kata-kata dari sayangnga Allah ka sahabat ki, ka santrèna Nabi Muhammad sè langsung. Nèka salah kata saja. Padahal artinya baik. Ètegghur bân Allah, diarahkan. "La taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u." Bân jhâ' mon ta' nyapo', jhâ' ngoca' ra'ina, ngoca' unzurna, meskipun artèna padâ. Iyâ ngèdingngaghi mon ngajhi, masa ngarjhâlingaran yâ ta' kèra paham, ta' kèra nyapo'. "Walil kafirina adzabun," apa terusna itu? "La taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina adzabun alim." Napa syadid? "Wa qulu unzurna." "Ya ayyuhalladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina adzabun alim." Jadi terusna ayat, "Walil kafirina adzabun alim." Allah membahas bahasa, marè membahas bahasa, Allah adhâbu, "Sènga', orèng kafir rè sèksa'anna sakè'." Artinya napa? Orang yang sering salah bahasa nèka bisa nyebbhâbbhâghi su'ul khotimah. Sehingga mon su'ul khotimah matè kafir, mon kafir, naudzubillah, adzabun syadid, ollè adzabun syadid. Ollè napa? Sèksa'an sè nyakè'. Padahal ghun masalah kata-kata. Dan ndak salah. Mangkana kaulâ andi' ghuru fanatik sara. Ta' endâ' ngoca' hari Minggu sama sekali. Ta' endâ'. Bahkan mon bâdâ santrèna ngoca' Minggu, èdhukanè. È dimma bâdâ Minggu? Tèngghu panangghâlna, tèngghu. Ahad, tolèsanna. Bân sè ngajhi bâ' bâdâ yaumul Minggu, bâdâ. Tadâ' sè bâdâ yaumul Ahad. Jhâ' ngoca'an Minggu. Karena Minggu jârèya istilah sambhâjângnga orèng Kristen. Ayo mingguan, padâ bân kita, ayo Jumatan. Dhâddhi dâri fanatik, ko, ta' endâ' ngoca' Minggu. Endâ'ân ngoca' Ahad. Anapa, Pa', kan ghun Minggu bân Ahad jhâ' rèng adâ' hubunganna bân aghâma? Bâca'an sapa tadâ' hubunganna? Lambâ' sahabat ngoca' ra'ina ètegghur bân Allah soro ngoca' unzurna. Padahal artèna padâ antos. Bân Allah èancam, "Walil kafirina adzabun alim." Nèka èlmona orèng arifin, ghi. Dhâddhi mon ta' arifin, ta' ngalakonè nèka ta' napa, tan. Tapè karena nèka èlmona orèng arifin, yâ kodhu jellassaghi, ghi. Kan kadhâng orèng, "Dhu apa jhâ' Ahad? Dhu apa jhâ' Minggu? Apa hubunganna?" Yâ can bâ'ân la. Can bâ'ân. Jhâ' rèng Islam rè tadâ' ukul. Bâdâ rukun akli, bâdâ neng Islam. Tadâ' sè bâdâ rukun Islam, rukun iman, ghi. Islam nèka kalakowan, iman nèka atè. Rukun akli bâdâ? Tadâ', karena akal nèka ta' patè èangghuy. Mon akal nèka èangghuy neng Islam, Islam salbut. Arapa ma' ta' sobbhu saroka'at, yâ? Otabâ dhuhur mon teppa'na lesso du roka'at. Dhâggi' bilâ maghrib, maghrib sehat tello', sakèngnga maghrib empa'. Pur dhuhur lesso alako sakèngnga duwâ'. Terros èakalna kabbhi ta' bisa. Jadi, agama itu memang, napa? Liqaumin ya'qilun. Agama ini, Al-Quran ini untuk orang yang bisa berlogika. Tapè jhâ' logika terros, bâ'na kodhu tao. Neng Islam jiyâ tadâ' rukun akli, sè bâdâ rukun Islam, rukun iman. Islam jiyâ kalakowan, iman jârèya keyakinan. Mangkana iman apa? Iman ka Allah, yakin ka Allah, yakin ka Rasulullah, yakin ka kètab Allah, yakin ka malaèkat. Malaèkat èakalla. Ta' bisa sampèyan ngakal malaèkat. Bârâmma malaèkat sè adu' marejhekkè, dimma jhâ' engko' odi' ya sampè' omor satèya ta' toman atemmo. Engko' bilâ ollè rejhekkè ya alako, enjâ' ta' pas malaèkat. Bân marè alako, ya malaèkat sè adu'um tadâ'. Malaèkat sè Mikail ngano ojhân, dimma engko' ta' toman tatemmo malaèkat mèler èkran ojhân tadâ'. Tiba-tiba ondhem ojhân. Ta' bisa èakal, ghi. Malaèkat ta' bisa èakal. Sorghâ naraka ta' bisa èakal. Èngghi pantes mon orèng-orèng imanna ta' kellar nèka, iyâ terserah abâ'na la, apa jhâ' naraka ta' ètemmo kèya, sorghâ ta' ètemmo. Engko' bâ-mbâ molaè lambâ' matè tadâ' rèya sè pas jâgâ polè ngoca' cong sènga' naraka, enjâ' tadâ', adâ' sè mèmpè ka engko' tadâ'. Kabbhi èakalla ta' bisa, ghi. Ta' bisa. Memang agama ini butuh akal, akal kodhu ghuna'aghi, tapè kodhu onèng bahwa di atas akal itu ada iman, ada keyakinan, ghi. Dhâddhi orèng kafir nèka, è jhâmanna Rasulullah, bânnya' pagghun kafir gara-gara napa? Gara-gara akal terros sè èangghuy. Mamacan bân Nabbhi, coba padâteng. Apalah kakanan dâri langngè', apalah jhâ' bân kakasèna Allah. Coba padâteng kakanan dâri langngè'. Ghustè Kanjeng Nabbhi mènta. Pas dhâbuna Ghustè Allah, "Lara Muhammad, ommat-ommat sabellunna bâ'na jiyâ la bânnya' sè nga' jârèya. Ketika bân ko' ètoro'è nongghu, ternyata ta' iman. Iyâ bân ko' èpatompes, Muhammad. Dâ' ommaddhâ bâ'na rè ella la. Tako' bân ko' èpatoron, ta' atoro' ka bâ'na. La engko' peggel. Patompes dhâggi' bân ko'. Akhèrra bân Allah ta' ètoro'." Akhèrra ta' ètoro', mènta Kanjeng Nabbhi, mènta napa-napa, ta' ètoro'. Ella dinah Muhammad, dinah la sè iman mellè iman, sè ta' iman mellè ta' iman, torot la. Mellè sajân murni. Ngghi. Kaulâ bân sampèyan nèka ibadah ka Allah tanpa tahu, tanpa melihat balasan, tanpa melihat surga, tanpa melihat neraka. Ma' abâ' tako' ka maksiat, justru istimewa, ngghi. Justru istimewa. Kaulâ serrèng nyontowaghi nga' nèka, misalnya kaulâ ngoca' ka na'-kana' santrè, "Ya, sapa sè abersiyan tanèyan, ya pèssè kala', ya, ngala' salembâr èbâng." Pas kaulâ nyabâ' atosan bânnya'. Wah, bersiyan kabbhi, jhâ' ngala' pèssè. Karena onèng bâlesna. Terros sè na'-kana' abersiyan kabbhi, napa kaulâ ngabâs santrè nèka istimewa? Ta' istimewa, jhâ' rèng asapowan. Mungkin bhâi, bânnè karena engko', tapè karena pèssè sè soro kala'. Tapè mon kaulâ ngoca', "Ayo, sapa sè abersiyan, dhuli bersiyan," ta' abâlâ, jhâ' èbèrri'âna pèssè, jhâ' èbèrri'âna napa. Tiba-tiba bâdâ na'-kana' sè langsung abersiyan, semangat sampè' bersè. Oh, arèya santrè istimewa arèya. Bân ko' ta' èbâlâi bâlessanna apa, ma' semangat abersiyan. Nèka istimewa. Padâ bân kaulâ bân sampèyan, ta' nengalè sorghâ, ta' nengalè naraka. Ma' ngajhi bâjâna orèng ko'-roko'an, dung-tèdungan, maèn game, nèngghu HP, nèngghu YouTube. Ma' entar ngajhi bâ'na lako apa jiyâ bâ'na jiyâ? Ta' tao ghânjhârân dimma ta' ètengalè, sorghâ nga' apa ta' ètengalè, bân istimewa. Dhâddhi, bân istimewa. Trawè, jhâ' ta' wajib. Ma' bâ'na trawè, jhâ' ta' wajib. Ollè ghânjhârân dimma? Dimma ghânjhârânna dimma? Iyâ ta' tao dhâbuna Kanjeng Nabi. Iyâ dimma mara? Tadâ' kan? Ta' ètengalè. Tapè ma' bisa ngalakonè, bulâ jiyâ bân hebat. Makanya Nabi kerrong ka kaulâ bân sampèyan. Karena unik, hebat. "Wadidtu an alqa ikhwani." Duh, engko' ma' cè' terro, kerrong ko'. Engko' terro atemmowa tang tan-tarètan. Kawan-kawan engko' terro atemmowa. Sahabat cemburu, sapa sè èkakerrongè Rasulullah? "Alasna bi ikhwanika ya Rasulullah, napa kita bânnè tan-tarètan panjhennengngan?" "Enjâ', bâ'na lebbi istimewa." "La, lastum bi ikhwani walakinnakum ashabi." "Enjâ', mon bâ'na bânnè pèra' ghun tarètan, bâ'na sahabat. Mon tarètan rèya ghi' rawan atokar. Ècapo' sorat tana la atokar mon ghi' tarètan. Tapè mon sahabat kan enten." Sahabat nèka meskipun tidak berhubungan darah, orèng mon pon bersahabat nèka biyasana napa? Hubungannya istimewa. Enjâ' bâ'na istimewa. Engko' kerrong, kèng, ka kawan-kawan nèng engko' kerrong. Pasèra Kanjeng Nabi, "Alladzina ja'u min ba'di wa amanu bi wa lam yarawni." Orèng-orèng sè ta' nyapo engko', iman ka engko', jing engko' heran, mangkana engko' kerrong. Ta' nyapo ka engko', ta' nengalè ka engko', ta' tao ka ghâghândhengnga engko', ta' tao langsung akhlak engko', ta' tao langsung nolonga engko' ka orèng, ta' tao langsung sa'at engko' nangès adu'aaghi, ta' tao langsung, la ma' bisa iman, jârèya engko' kerrong. Unik, karena napa? Unik, ta' nengalè, ta' nyapo, ta' onèng langsung sifat-sifatnya, ghun pèra' carèta, riwayat-riwayat sè dâpa' ka abâ', ka ghulâ bân sampèyan, ghi. Tapè ma' bisa cinta, ma' bisa kerrong. Lha nèka justru menambah napa? Nama Kanjeng Nabi kerrong. Dhâddhi, ta' èpatengalèna sorghâ naraka, ta' èpatengalèna bâlessan, nèka justru bisa dhâddhi modal ghulâ bân sampèyan untuk abuktèyaghi cinta ka Allah. Abuktèyaghi cinta ka Rasulullah. Nèka modal yang sangat besar, ghi. Bukti yang sangat besar. Apa bân buktèna ka engko', misal paghi'. Sampèyan alako, odi'na alako malolo. Tapè bhâjâng ta' èdina'aghi. Bisa sampèyan ajâwâb paghi', "Bân apa buktèna, bân, cinta ka engko'?" "Dân ghulâ, ya Allah, ta' ngolatè ka Panjhennengngan, ta' ngolatè ka Nabbhina Panjhennengngan, tapè ghulâ bân arè lèma bâkto asojud ka Panjhennengngan." Oh, iyâ, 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 sorghâ, sorghâ, sorghâ. Sorghâ. Karena napa? Ta' nengalè ma' bisa iman. Mangkana malaèkat è sa'at, anu, "Engko' selalu membaca tasbih ka ajunan, ya Allah," anu. Ca'èpon Kanjeng Nabi, ca'èpon Ghustè Allah, "Iyâ, malaèkat, bân iman ka engko', iyâ, iyâ, wajar lah. Serrèng bân nengalè engko', bân serrèng atemmo bân engko', èparènta engko' langsung, tao ka kakowasaanna engko', tao ka digdayana engko', iyâ, biyasa lah bân iman." Dâri ommat-ommat ta' nengalè engko', ta' tao engko' ngapa. Ta' tao langsung digdayana sèngko'. Bilâ ma'siyat kadhâng sajân sukses, bâdâ sè ma'siyat sajân sukses, bâdâ sè ta'at sajân bangkrut. Ma' pagghun ta'at cè' èpabangkrut bân engko', pagghun ta'at. Sè ta' abhâjâng rokona èpatheng-ghântheng, sè abhâjâng aroko' durno. Ma' pagghun abhâjâng. Auda'ane tep pasèra Allahu dâ' ka salam. Au khalqahu dâ' ka makhluk Allah. Auda'ane tep pasèra Allah. Hu dâ' ka salam khalqahu dâ' ka makhluk Allah liyasta'milu. Sopajâ ngangghuy pasèra ka'dissa' khalqahu ma'nahu dâ' ka artèna salam. Fi mu'amalatihi è dâlem mu'amalana makhluk. Wa mu'asyarati khalqihi bân ngompolèn makhlukka Allah. Otabâ fi mu'amalatihi è dâlem mu'amalah dâ' Allah, mu'asyarati khalqihi bân amu'asyarana otabâ interaksina makhlukka Allah. Jadi nama salam. Allah andi' asma As-Salam, artèna salamet. Nèka anapa ma' èsabâ' neng "Assalamualaikum warahmatullah"? Terros orèng Islam padâ Islam mon atemmo èsoro ngolok salam, "Afsyus salama bainakum." Sènga' mon atemmo padâ Islam ngolok salam. Anapa? Mellè orèng nèka sadar, ghi, mellè orèng sadar. Orèng mon terro salamet, maka rèng laèn kodhu pasalamet, karna Allah andi' sèfat manyalamet. Allah andi' sèfat lebur manyalamet. Lah, mon Allah andi' sèfat lebur manyalamet, jârèya èsebbhut neng setiap bhâjâng, setiap atemmo, "Assalamualaikum, dhinèng kasalameddhân, moghâ onto' bâ'ân patè'." Masa' bâdâ orèng ngoca' bâ'ân mandhâr salamet, tapè marèna èca'-koca'? Ta' kèra, kan? Tapè gara-gara ta' tao ka artèna, ghi ampon. Odi' bâ'ân ghi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Odi' bâ'ân ghi, Cong." Oh, sè patè' rè. La ilaha illallah. Padahal salam nèka artèna kan apa? Nyambi kasalameddhân. Onto' napa? Mellè orèng nèka onèng Allah lebur manyalamet, maka abâ' kodhu manyalamet, manyalamet orèng laèn dâri lisanna abâ', dâri kalakowanna abâ'. Makanya Nabi berkata, "Sèra rèng muslim sejati, al-muslimu man salimal muslimuna min yadihi ولسانه. Orang muslim sejati itu adalah orang Islam yang orang lain tidak disakiti olehnya. Orèng Islam sè ta' nyakè'è orèng laèn, lisanna ta' nyakè'è orèng laèn, terros bhâdhânna ta' nyakè'è orèng laèn. Mon nga' sè ghellâ' ghi' pora temmo patè'. Tapè masalana mangkèn sè èkoca' patè' aghellâ'. Bu, kaulâ kan mon ngopi-ngopi è kottha, atemmo sè kancana, "Wis patè' rè." Aghellâ', oh, ta' patè'an, aghellâ'. Bârâmma, bâdâ èkoca' patè' aghellâ' rè bârâmma can, Bun. Ya Allah, ya Rabbi, ya langghep patè'na Ashabul Kahfi. Padâ patè'na Ashabul Kahfi rè maso' sowarghâ. Dhâddhi, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Rèng muslim rèya, rèng muslim sejati, orèng sè ta' nyakè'è orèng laèn, lisanna ta' nyakè'è, kabbhi anggota tubuna ta' nyakè'è orèng laèn. فإذا أردت, maka nalèkana ngarebbhâghi sampèyan السلامة dâ' kasalamet, فليسلم, maka beccè' salamet منك dâri sampèyan, ponapa صديقك kancana sampèyan. Mon sampèyan terro salamet, maka kancana sampèyan kodhu salamet dâri sampèyan. Dâ' sakè'è. وارحم, bân bellasa sampèyan. فليسلم, ghi, harkat obâ. فليسلم منك صديقك. وارحم, bân bellasa sampèyan من dâ' ka orèng. لا يرحم. Ini لا يرحم. لا يرحم sè ta' bellas pasèra من نفسه dâ' ka abâ' dhibi'na من. Mon bâdâ orèng ta' bellas ka abâ'na dhibi', bân kodhu bellas ka orèng jârèya. Napa maksodda orèng ta' bellas ka abâ'na dhibi'? Orèng sè ghi' ta' onèng ka jhâlân teppa'na Allah. Oke. Orèng sè ghi' ta' onèng ka jhâlân teppa'na Allah. Ta' ajhâlân neng è jhâlânna Allah. Allah, Kanjeng Nabi kan adhâbu nganèka, "الراحمون يرحمهم الرحمن. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء." الراحمون يرحمهم الرحمن. Makhluk-makhluk sè bellas, arè èbellasin bân Allah. "ارحموا من في الأرض," maka bâ'na bellas ka kabbhi makhluk sè bâdâ è bhumè. يرحم, maka semoga. Mon èbâca rofa', nèka يرحم, nèka berarti du'a. يرحم, maka semoga abellasin dâ' ka bâ'na من في السماء, makhluk sè bâdâ è langngè', sèra? Malaèkat. Mon malaèkat pon sayang, ghi Allah sayang. Nèka dhâbuna Kè Maimun nga' nèka. Orèng rèya mon terro èbellasna makhluk langngè', malaèkat, otabâ èbellasin Allah, kodhu bellas ka makhluk laèn. La bellas rè maksodda apa? Bisa èartè'èn bellas orèng mèskèn bân-bân èberri' bherrâs, bisa. Bisa èartè'èn bellas orèng bhuto bhântowan bân-bân èbhânto. Bisa. Tapè palèng tèngghina rassa bellas, nèka dhâbuna Kè Maimun, ghi. Palèng tèngghina kabellasân bâ'na manyalamet orèng jârèya dâri apoy naraka. Palèng tèngghina èkoca' bellas, è sa'at bâ'na bisa masalamet orèng dâri naraka. Dan nèka sè èmaksod, "وارحم من لا يرحم نفسه." Kabellasi mon bâdâ orèng ta' bellas ka abâ'na dhibi', orèng ghi' lebur ma'siyat, entarè. Cacaè, cacaè nè'-sakonè' sakèra'a pas apa? Bisa abâli ka jhâlânna Allah. Karna jârèya teppa'na ta' nèser ka abâ'na dhibi'. Jârèya teppa' ngater abâ'na ka apoy. Ayo, tolong, tolong, tolong. Sakèra burung sè maso'a ka apoy. Mangkana orèng-orèng ma' adâ'wa ka orèng, ghi, orèng ngajhâk orèng laèn saè. Nèka bân Allah mestè tangghung kabbhi. Kabbhi, pon. Dalam segi napa-apa. Karna ollè napa? "يرحمكم من في السماء." Malaèkat respek baik ka dia. Wuh, malaèkat nèka perhatian. Bilâ pon malaèkat perhatian, pon marè. Dhâddhi bâdâ orèng ta' nèser ka abâ'na dhibi' nèka bâdâ. Karena tidak merasa bahwa perilakunya nèka bisa mengantar atau merugikan dia sendiri. فإن الخلق, karena sungguhna makhluk, بين فتن, panèka tettep è antarana bânnya'-bânnya' ujian. ومحن, bân ghâpanèka tettep bânnya'-bânnya' ujian. إما مبتلى, bâdâ kalana panèka èuji, بالنعمة, kalabân nè'mat. Manusia itu selalu berputar di antara ujian Allah. Dhâbuna Allah è Al-Qur'an, "ونبلوكم بالشر والخير فتنة. ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون." Allah adhâbu, "Engko' nguji bâ'na, baik dengan kebaikan atau dengan keburukan." Karena bâ'na dhâggi', "وإلينا ترجعون." Bâ'na dhâggi' bhâkal atemmo engko', bhâkal èsidhâng è adâ'na engko'. Karena sidhâng neng è dhunnya nèka ta' mestè, ghi. Èsoghu' bâdâ sè bisa, bâdâ sè ta' bisa èsoghu'. Tapè mon la lolos dâri sidhâng dhunnya, jhâ' nang-tennang, dhâggi' bâdâ sidhâng sè asli. "وإلينا ترجعون." Supaya bâbâli kita. Kadhâng èuji dengan nikmat, nyaman terros odi'na, nyaman terros odi'na, ghi. ليظهر, sopajâ tampa' ponapa شكره, sokkorra مبتلى. ليظهر, sopajâ tampa' ponapa شكره, sokkorra مبتلى. Ketika orang diuji dengan kenikmatan, Allah ingin melihat orang itu bersyukur atau tidak. Wa imma mubtalan bân bâdâ kalana panèka èuji bisyiddati kalabân malarat, liyadhhara sopajâ tampa' ponapa sabruhu, sabbhârrâ mubtalan. Jadi sebenarnya sama. Sebenarnya sama, kelak di akhirat sama. Ghânjhârânna bhâkal padâ, dârâjhâddhâ bisa padâ. Orèng sè soghi lebur asokkor, bân orèng sè mèskèn sabbhâr, nèka ghânjhârânna bisa padâ dhâggi' è akhèrat. Karna tugassa padâ andi' sèttong tugas, sè soghi wajib asokkor, sè andi' nè'mat wajib asokkor, sè èuji ta' nyaman wajib sabbhâr. Ketika orèng sè ta' nyaman gagal dalam melakukan sabar, ghi-paghi' gagal. Ketika orang yang mendapat nikmat gagal dalam bersyukur, dhâggi' napa? Ya gagal è akhèrat. Makanya Allah nèka adil. Keadilan hakiki ghi neng akhèrat. Jhâ' pas ngoca' pon rèng Islam ta' nyaman, rèng kafir bâdâ sè nyaman. Oh, tidak, ini bukan, arè ghi' perjalanan, ya. Kita arè ghi' perjalanan, bukan tujuan. Dhâggi' neng tujuan sè asli, bilâ la dâpa', di sana tidak ada kezaliman. "Wa ma kanallahu bidzallamin lil abid." Allah ta' pernah zalim ka kabulâanna. Maka nanti di persidangan akhirat pasti teppa', duduk perkaranya teppa'. Almarhum Abi pernah pessen, "Na', kau mon èsalaè orèng, jhâ' bâles." Ca'èpon almarhum, "Mon èsalaè orèng, na', jhâ' bâles. Karna mon kau males, bisa bhâi bâlesna kau lebbi. Mon bâlesna kau lebbi, kau bhâkal èsèksa è akhèrat. Mon bâdâ orèng sala, mon bisa sapora, mon ta' bisa, jhâ' bâles, pasra'aghi ka Allah. Mon Allah sè males, ta' kèra lebbi, bân bhâkal teppa'. Bân mon lakar kau ta' sala, orèng sè la nyala pastè èbâles bân Allah." Jadi ta' kèra rogi, abâ' nèka ngala, ta' kèra rogi, karna paghi' sè la nyala bhâkal èbâles bân Allah, bân abâ' sè ngala ollè ghânjhârân. Mon bâ'na males, dhâbuna Abi, mon bâ'na males rogi, karna mon bâ'na bâlesna lebbi, bâ'na èsèksa bân Allah, karna ta' sesuai dengan apa yang diperlakukan ka bâ'na. Orang itu misalnya mokol kadhârâ 50%, pas bâ'na males sampè' 70%, 20% jiyâ bâ'na èsèksa. Nè, odi' jiyâ la aghâlundung nè, pessen Abi nè, odi', dek, odi' aghâlundung nè, noro' takdir Allah. Bârâmma padâ bân bâto èocol dâri attas. Dâ' padâ odi'na abâ', Allah sè ngator, ko' bâto jârèya aghâlundungnga ka kolam, ko' aghâlundungnga ka bâto, ko' ka bhungka'an, terserah apa sè andi'. Tarèma kabbhi apa sè ètantowaghi Allah. Padâ bân bâto aghâlundung, nèka dhâbuna almarhum. Mangkana ghi' almarhum ghi' nga' ghânèka pon sobung ponapa. Selama odi' kaulâ abhârengngè beliau, ghi' tadâ' ponapa. Ko' bâdâ masalah napa pas dhâddhi rajâ sobung. Sobung. Ta' pernah acaca ko' bâdâ ini, itu ta' pernah. Palèng mon sobung, sobung ponapa. Ta' pernah abahas dhunnya dengan serius. Bahkan membicarakan dunia bhâi, nèka kènèng bito. Membicarakan dunia, kaulâ selama odi' bân Abi nèka, nèka pernah Abi pon sèdhâ kaulâ kan acarèta. Hampir tidak pernah berbicara dunia. Hampir tidak pernah. Ketika andi' dhunnya, kodhu palèng istimewa. Abi nèka andi' sepeda Supra. Supra X 2004. Kompak. Nèka mon mojhi, tadâ' sepeda sè nyamanan bân ini, tadâ'. È dimma jhâ' rèng Supra X, la bâdâ Supra 2125. Bân kaulâ kan, "Ayo, Bi, mellè Supra 25." Mon kau kan ghun ngabâs model. Kau ghi' ngabâs model. Ini, coba rassa'aghi, coba rassa'aghi. Ghibâ ka jhuglâng, kompak, mon ta' sè Supra X sè palèng nyaman. Pokokna sè andi' dhibi' nèka mertong pon. Andi' mobil Kia Keren. Jerman, mon bâdâ sak-rosakan malarat kassa', onderdil malarat. Kaulâ kadhâng ghi' usaha ka Ghedung Doro, bilâ èpakon ka Ghedung Doro ka Sorbhâjâ. Mellè alat. Nèka bilâ adhâbu, makè bân Innova yâ duwâ mon ini, lembu'en kala. È dimma Kia Keren taon 2005 makala Innova Reborn. Kèng beliau nèka mon mojhi, oh, ta' kèra mon jhâ' bhândhing mon pèra' ghun Innova, lembu'en kala. Artèna pelajaran sè bân kaulâ ètangkep, orèng rè ta' ollè ketika bân Allah èberri' A, ta' ollè mojhi B. Karna mon bân mojhi B, A rè paparèng Allah bân bân ta' èarghâi. Terros nga' ghânèka. Ghi' andi' Vespa. Oh, empon. Kaulâ kan ghi' SD. Bilâ Sètto kaulâ èaterraghi ka Sumenep. Dhâggi' bilâ arè Sennèn pagi sobbhu èkonè'è. È Vespaan. Dhâddhi Sètto mellè entar ka omma, èaterraghi Sumenep. Bilâ Sennèn pagi èkonè', èaterraghi dhibi', èkonè' dhibi'. Nèka bilâ neng, kaulâ kan pon asragam SD ghi, langsung èaterraghi ka senter biasana. Nèka neng jhâlân, na', tadâ' sepeda motor sè santa'an bân andi'na Abi. Padahal Vespa, gitu. Tot, tot, tot. Pak Parto jâ' èsalib, èsalib. Iyâ, Bi, salib, tuh kan. Mobil, mobil. Kala, na', ka sepedana Abi. Èsalib, yâ. Iyâ, Bi. Salib. Tuh kan, santa'an sè Abi. Pokokna orèng nèka ana'na èlatè untuk pokokna sè andi'na bâ'en, ajiyâ sè palèng nè'mat dâri Allah. Sè laèn kala kabbhi. Can kaulâ kan jâ-rajâ Abi rè kèng alatèya engko'. Bilâ la abâ' paham, Abi rè kèng alatèya engko' nyokkorè apa bâdâna. È dimma kèya kèran pas èbhândhing bân Tribun. Bahkan mon èporop bân napa, ca'èpon? Pajero ta' endâ', ca'èpon. Karna Pajero ghâli. È dimma kèya kèran èporop Pajero ta' endâ', malah bâdâ bhâi can kaulâ. Sakèng polana tadâ' sè morop, coba bâdâ. Ya Allah. Her-aher buru Abi pernah abahas dhunnya gara-gara ka'dinto. Kaulâ kan serrèng kaonjhângan, dhâddhi lako ngènjhâm mobil, ngènjhâm, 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 ngènjhâm. Ketika tadâ' ènjhâman, nyewa. Nèka Abi molar, pon para' sèdhâ'â pon songkan, "Na', Abi minta maaf, ya." Kaulâ pon beng-grembeng ghi, ma' Abi molar, ma' bâdâ Abi minta maaf ka ana'. Kau bân Abi, Abi ta' kellar mapadâ kau bân tra-pottrana sè laèn. Sè laèn bâdâ onjhângan nyaman mangkat, bâdâ sopèr bâdâ nyaman mangkat. Sè kau, sopèr usaha nyarè, mobil usaha nyarè. Sapora'aghi Abi, Na', ya. Ghânèka kaulâ ta' kellar pon, coma mènta sapora bhâreng. Endâ', Bi, apa jhâ' rèng makè ngènjhâm padâ dâpa', jhâ' pon kaulâ. Ngènjhâm ghi' dâpa', mellè dhin-dhibi' ghi' dâpa' padâ bhâi, Bi. Yâ endâ' Abi kèng ta' nyaman. Coba na' kau ngènjhâm ka bank. Kau ngala' pèssè è bank mellè mobil. Kaulâ marèksanè ka Abi, Abi pernah ngènjhâm bank? Ta' pernah. Ah, maksudnya kè pangènjhâm padâ kaulâ. Abi dhibi' ta' pernah. Endâ', Abi. Endâ' Abi kèng bârâmma, Na', Abi nèka towa. Cora' alako la ta' anu dâ, untuk mellèyaghina kau mobil ta' anu dâ. Udah dâ ngènjhâm ka bank. Dinah dâ cècèl pokon bâjâr, bâjâr pateppa'. Abi ta' pernah, Bi. Endâ', Abi ta' pernah. Endâ', Bi, dinah, Bi. Apa jhâ' rèng makè ngènjhâm, makè nyèwa padâ dâpa'. Dhâddhi, sampè' pernah nyoro anu ka bank ini. Ta' pernah abahas dhunnya, bilâ kadhung abahas pas soro ngènjhâm bank. Tapè akhèrra bhunga, Abi. Abi bhunga polana kaulâ ta' endâ', kaulâ napa. Iyâ udah, Na', dinah dâ' odi' aglundung, Na'. Padâ bân bâto ghâgghâr di attas ghunong. Aglundung laju. Noro' apa kasokanna Allah, toro' laju dâ' emma bhâi. Jhâ' kasokanna Allah pagghun sè palèng saè. Ghi adâ' pas ana'na ghi nga' nèka la, anu la, apa la. Ghi ngajhi ka Abi nga' kassa, ngajhi ka Maimun padâ, ngajhi Agus Baha padâ. Ghi pas tolos nga' nèka. Adâ', "Dik, kalambhina salèn, Dik," ca'èpon umma. Oh, salèn pangrasana abâ' kalambhi bhâghus, ca'èpon umma, "Jhubâ' la asalèn polè." Can soro aglundung, tapè asoro asalèn. La ilaha illallah. Fa ammal insanu. Qala adhâbu pasèra Allah, Allah Ta'ala matènggi Allah, fa ammal insanu maka anapun dhinèng manossa. Idza ma. Idza mabtala panèka nalèkana ollèna ngojhi, budhâ ka al-insan pasèra rabbuhu pangèranna insan. Fa akrama maka pas amolja'aghi pasèra rabbuhu hu dâ' ka insan, wa na'ama bân aparèng nè'mat pasèra rabbuhu dâ' ka insan, fa yaqulu maka pas ngoca' pasèra insan, "Rabbi akramani." Rabbi, dhinèng Pangèran dhân kaulâ, akrama panèka mamolja pasèra Rabbi ni dâ' ka dhân kaulâ. Nya'-bânnya'an manossa dhâbuna Allah. Nya'-bânnya'an manossa rèya, mon bân engko' èpamolja, èberri' nè'mat, èberri' pèssè, èberri' dhunnya, buru abâ'na ngoca', "Engko' molja, engko' èpanyaman bân Allah." Dhâddhi sè èartè'è nyaman nèka pèssè bân pangkat bân sakabbhina. Dhunnya-dhunnya sè èmaksod nyaman. Wa amma idza mabtala, bân anapun è nalèkana ollèna ngojhi pasèra rabbuhu hu dâ' ka insan, faqadara maka pas masakonè' pasèra rabbuhu alaihi atas insan, rizqahu dâ' ka rejekkèna insan. Tapè mon bân ko' èojhi, èpasakonè' rejekkèna èpakorang, fayaqulu maka pas ngoca' pasèra insan, "Rabbi, dhinèng Pangèran dhân kaulâ, ahana panèka maèna pasèra Rabbi ni dâ' ka dhân kaulâ." Mon pèssèna èpasakonè' pas ngoca', "Engko' kèng èpaèna bân Allah, wa' ca-kanca nga' rowa, nga' rowa, engko' nga' rèng ko' èpaèna bân Allah." Napa dhâbuna Allah? "Kalla, jhâ' nga' jârèya." Kalla, nèka bhâsa Madhurâna apa? Jhâ' nga' jârèya, bânnè. Molja, jârèya bânnè urusan engko' aberri' nè'mat bânnya', enjâ'. Èna bânnè urusan engko' aberri' rejekkè sakonè', enjâ'. Jhâ' nga' jârèya angghepna bâ'na. Kalla, jhâ' nga' jârèya. Fal karamatu maka dhinèng kamolja'an fi ta'ati, panèka dâlem ta'at dâ' Allah. Mon bân ta'at berarti bân èmolja'aghi bân Allah. Entah bân teppa'an mèskèn, ko teppa'an kaya, ko teppa'an dheng-seddheng, ko teppa'an andi' otang. Ko teppa'na èotangè orèng. Pokokna mon bân ètakdir to'at, ya jârèya bân teppa'na èmoljâ'aghi bân Allah. Wal hawanu, bân dhinèng kaèna'an fi ma'siyatihi, panèka tettep è dhâlem ma'siyat ka Allah. Sè èkoca' èna jiyâ bânnè polana mèskèn, bânnè polana ta' andi' lako, bânnè polana rejekkè sakonè', bânnè polana odi' ta' nyaman. Tapè sè èkoca' èna è sa'at abâ' ma'siyat ka Allah, dinah makè teppa'na dhâddhi rajâ. Wa man rakiba, wa man bân dhinèng pasèra orèng rakiba panèka lamon nompa' pasèra man al-hawa dâ' ka napsona, ta' pa-apa sè noro' napsona, ahana maka bhâkal maèna dâ' ka man pasèra Allahu Allah. Babud du'a'i, wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli ala Muhammad.